yawng ngwipyaw nga mu ga law. Dai ni anhte rau jawm n-gun la lu na matu, asai hte mari la ai nawku hpung nga lam hpe dai ni anhte bai jawm n-gun la ga. Nawku hpung ngu na tsun ai shaloi, dai ni Karai Kasang gaw dinghta mungkan kaw du sa wa ai, Yesu shangai hkrat wa ai, shinggyim hkumhkrang dagraw na mungkan ga de du sa ai, ya yaw shatawng shada ai lam gaw, nambat langai gaw hpa baw da nga jang, ndai dinghta mungkan ga gaw, Karai Kasang gaw shi a nawku hpung hpe de na matu ngu ai, ndai masing lawm ai hku re. Rai yang, ndai nawku hpung hpe Karai Kasang gaw ja gumhpraw hte, arawng aya hte gaw de ai n re ngu hpe anhte Chyum laika gaw ndai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw hti mat wa sai Chyum laika hta, grau na Kasa laika daw kaba 20 kaji 28 kaw yu yang, Karai Kasang gaw asai hte dai nawku hpung hpe mari da ai, ngu nna tsun ai. Asai ngu na tsun ai shaloi, dai ni ndai Chyum laika gaw anhte yu dat yang, asai a lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw manu shadan ai lam ni, anhte hpan da ai lam hpe wa yu ai shaloi, Adam yan Ewa kasha, Kayin Abila yan nau Karai Kasang hpe shagu hkungga nawng ai aten hta, Karai Kasang gaw kanau Abila a hkungga sagu asai ndai hpe hkap la ai lam hpe mu lu ai hku re. Ning ngu ai shaloi gaw, ndai kahpu na hkungga n kaja ai ngu ai hta, Karai Kasang gaw myit masin hkungga i, myit masin hkungga hpe Karai Kasang la ai ngu hpe mu lu ai. Lachyum gaw ndai Karai Kasang gaw myi hpan da ai kaw na, Karai Kasang gaw hkungga jaw ai hta ndai asai ngu ai hpe manu shadan ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Chyum laika hta anhte yu dat ai shaloi, grau na Jaw Jau laika, daw kaba 17, 14 hta anhte wa yu yang, hpa baw hpe mu lu ta nga jang, anhte shinggyim masha hkumhkrang kaw sha n-ga, Karai Kasang hpan da ai ndai nga yawng nga pra mahkra hpe yu dat ai shaloi, asai ndai gaw hpa baw hpe madun nga ta ngu shaloi, asai gaw asak re ngu ai hpe Chyum laika hta ndai hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw asai hpe manu shadan ai, ngu ai a lachyum gaw asak re. Dai majaw shinggyim masha langai mi asak hkrung ai lam hta ndai ahkyak dik ai gaw asak dai rai nga. Dai majaw dai ni asak hkrung ai ngu ai shaloi shinggyim masha hta ndai asai gaw grai ahkyak ai ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni dinghta mungkan kaw anhte yu ai shaloi, hkamja dap i, hkuntang hpaji ninghkring ni mung, asai gaw asak re ngu ai. Dai majaw Chyum laika hta bai yu ai shaloi, hpa baw mu lu ta? Yubak mara a jahpu manu gaw si mat ai re ngu na tsun ai. Yubak mara a jahpu manu gaw si ai ngu na tsun ai. Dai majaw shinggyim masha gaw yubak mara a majaw si mat wa ai. Ndai yubak mara a majaw si mat wa ai shaloi, Karai Kasang gaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe Kasha Yesu Hkristu a asai hte bai anhte hpe mari la ai, galai la ai, ngu ai ndai hpe mu lu ai. Dai majaw mi anhte hti mat wa sai. Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 27 kaw anhte mu lu sai. Dai nawku hpung a matu, Madu Yesu gaw shi a asak, shi a hkumhkrang hpe jaw ai, shagrawm kau ai ngu na tsun ai, Jinghpaw hku gaw tsun lut ai, i, ngu nga jang gaw, dai hpe mu lu ai. Rai yang e, anhte ndai Ehpesu laika hta bai wa yu ai shaloi, dai ni Karai Kasang gaw ndai nawku hpung ngu na bai anhte tsun wa ai shaloi, Madu Yesu gaw dinghta mungkan ga gaw nawku hpung ngu hpe gaw de sa wa ai shaloi, mi a tsun sai, shi a dagu pa wa, arawng aya, dai hku n re, shi a asai hpe hkaw kau nna, asai hte dai nawku hpung hpe mari da ai ngu ai hpe, ndai Chyum laika masa hta dai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte jawm n-gun la na shaloi e, asai hte ri la ai nawku hpung ngu na hpa majaw ngai hpe tsun nga ta? Dai ni anhte a nawku hpung ni hpe bai yu ai shaloi, dai ni anhte Hkristan a makam hpe yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu ta nga jang, nawku hpung ngu ai, n ra ai ngu ai maga de, dai ni anhte nkau mi gaw dai hpe tsun wa. Hpa majaw, nawku hpung n ra ai, nga ai baw ni, kalang mi, ndai tsun ga nga jang, gai tsoi gai noi ngu ga le, para group kaw na, sara langai hte ngai jahta i, shi hpa baw tsun na ta? Nawku hpung ngu n ra ai da. Dai ya nang galaw nga bungli gaw hpa baw re i ngu na ngai san ai shaloi, ngai gaw da, nawku hpung bungli galaw n re da, Yesu a bungli galaw ai. Dai ngai san ai, Yesu hte nawku hpung gaw hpa baw shai ya ta? Shai ai da, shi tsun ai. Dai shaloi ngai shi hpe tsun ai, nang Chyum laika atsawm n hti nga ai, ngu ai. Chyum laika masa atsawm n hti nga ai. Dai ni nawku hpung ngu ai, ndai hpe Yesu Hkristu gaw shi a asai jahkaw na, asai hte mari na, gaw de da ai lam hpe Chyum laika gaw kasa Pawlu law law lang tsun da ai i, anhte Chyum laika mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung ngu na tsun ai shaloi, dai ni nkau mi gaw hpa baw chye na ta? Nawku hpung ngu hpe shinggyim wuhpung wuhpawng i, lu mu ahpoi asi, atai awun i, dai hku chye na. Dai majaw kalang lang anhte nawku hpung ni hta manghkang ni i, pri pek hka ni law law re shaloi gaw, shi a npawt gaw hpa baw ta nga jang, ndai nawku hpung ngu hpe shinggyim wuhpung wuhpawng ni, shing nang marai langai ngai gaw de da, dai hku chye na i, n re. Ndai nawku hpung ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu gaw shi a asai hte mari na gaw de da ai ngu hpe, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni, ndai hpe hkawn hkrang ra. Dai majaw, Madu Yesu gaw dinghta mungkan ga de e shinggyim hkumhkrang hkam la ai, ndai Karai ngu ai, ndai hpe shi tawn kau da na, shinggyim hkumhkrang dagraw la na, dinghta mungkan ga kaw e sa du let, ndai anhte hpe mung asai hte hkye mu ai la i, mi tsun sai, yubak mara a majaw si mat sai, si hkrum na yubak mara a ndai shabrai gaw si mat ai ngu ai. Dai ni anhte hpe si ai kaw na mung Yesu Hkristu gaw asai hte shaw la ai. Dai ni ndai nawku hpung hpe mung Madu Yesu gaw shi a asai hte e mari da ai ngu ai hpe anhte Chyum laika gaw dai hpe asan sha mu lu ai. Dai majaw dai ni hpa baw hpe anhte myit dum ra nga ta? Dai ni ndai nawku hpung gaw anhte a matu grai manu dan ai ngu ai. Grai ahkyak ai ngu ai, ndai hpe anhte myit dum na lam re. Rai yang e, anhte Chyum laika masa ni hpe bai yu ai shaloi, dai ni Madu Yesu gaw asai hte ndai nawku hpung hpe mari da ai ngu ai shaloi, ndai shingdu gaw hpa baw hpe mu lu ta nga jang, Karai Kasang a kaba dik ai, ndai tsawra myit hte hpung shingkang hpe a majaw re ngu ai hpe bai anhte myit dum na lam nga. Dai ni Madu Yesu a asai gaw grai atsam rawng ai hte e, maga mi de anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a kaba dik ai tsawra myit ngu ai ndai hpe ma, anhte ndai gaw n mai malap nga ai. Dai majaw, anhte myit dum na lam langai mi hpa baw ta? Karai Kasang gaw nawku hpung hpe grai tsawra ai wa re. Karai Kasang gaw nawku hpung hpe tsawra ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni, dai ni grau na anhte kamsham ai Hkristan wuhpung wuhpawng ni hta, kalang lang nawku hpung ngu ai hpe tsawra ai hta, anhte a tsawra ai lam hte Karai Kasang a nawku hpung hpe tsawra ai lam shai taw nga ai ni lam ni nga. Kalang lang dai ni anhte nawku hpung hta Karai Kasang gaw mi tsun sai, kasha a asai hte mari na ndai nawku hpung hpe gaw de da ai re ai majaw gaw, Kawa Karai Kasang ndai hpe grai tsawra ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai sape hpung masha ni gaw, kalang lang nawku hpung ngu ai hpe shinggyim wuhpung wuhpawng, ndai langai mi hku, lu mu ahpoi asi hku, dai hku anhte sa myit mat ai. Maga mi hku tsun nga nga jang, nawku hpung gaw Karai Kasang hte seng ai, i. Maga mi tsun nga jang, wenyi hte seng ai wuhpung wuhpawng re. Wenyi hte seng ai wuhpung wuhpawng re. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung a magam bungli ni hta ngai gaw galoi ma tsun ai. Dai ni nawku hpung gaw NGO n re. Kalang lang anhte nawku hpung a magam bungli ni hpe jawm myit ai lam ni, nawku hpung a hte seng ai galu kaba lam ni hpe myit ai shaloi, kalang lang anhte gaw spiritual ngu ai wenyi maga lam de myit ra rai tim, kalang lang anhte shinggyim wuhpung wuhpawng a ndai myit jasat ai lam ni hte wa myit jang he, kalang lang nawku hpung gaw Chyum laika mungga de shai mat wa ai lam ni law law hpe anhte mu lu ai. Ndai lam ni hpe mu lu ai. Dai yang Karai Kasang gaw nawku hpung hpe grai tsawra ai ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw ndai Chyum laika gaw anhte yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu ta? Ndai Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 24, 25 gaw anhte yu ai shaloi, Hkristu hte nawku hpung ndai hpe e ga shadawn gaw hpa baw tsun da ta nga yang, madu jan hte madu wa hku, i, ndai hku, ndai nai tawn na li, ndai ga shadawn hku na pyi tsun da, i. Rai yang, Hkristu gaw, Yesu gaw la nnan, dai ni anhte nawku hpung ni gaw num nnan, ndai baw le i, madu jan madu wa pungzan myu hte, ndai zawn de galaw da ai, tsun da ai lam ni ma anhte Chyum laika mu lu ai. Dai majaw anhte gaw Madu Yesu hte anhte hpung sha ni gaw, i, nta masha, i, ndai Myen hku jang zani mawng nan hpa, i, ndai pungzan Karai Kasang gaw dai hku na pyi ga shadawn tsun da ai lam ni hpe mu lu ai, i. Dai majaw ndai gaw tsun ai le, i, nawku hpung hpe up ai gaw Yesu Hkristu shi up hkang nga ai. Dai majaw tsun ai, i, num ni e, nga i, nanhte madu wa ni a hkang ai hku hkan mu, nga gaw, ga shadawn gaw dai rai nga. Dai ni anhte hpung sha ni mung Yesu Hkristu hkang ai hku anhte gaw hkan nang ra ai, hkan sa ra ai, ngu ai hpe tsun yu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw nawku hpung hpe grai tsawra ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw myit anhte hti mat wa sai Chyum laika hta i, anhte Ehpesu laika daw kaba 5, 26, 27 gaw, ndai nawku hpung hpe Karai Kasang gaw jasan jaseng da ai, mara n rawng ai, i, ndai gaw matsat shabat mara n rawng ai, i, anhte Jinghpaw gaw kapum kapam ngu ai gaw, nyit pyi nyit pat n re ai nawku hpung gaw, i, shi gaw sari sadang hte hpring ai, i, san seng ai, i, ndai hpe tsun yu ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw, Karai Kasang shi asai hte mari da sai re majaw, Karai Kasang hte seng ai nawku hpung re majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw san seng, chyoi pra ai, ngu ai ndai grai ahkyak ai ngu hpe mu lu ai. Dai hte maren, dai nawku hpung hpe gaw Karai Kasang she madu ai. Dai ni kalang lang anhte nawku hpung ni hta hpa baw byin wa ta nga jang, anhte uksu ni byin wa i, anhte lai wa sai ten hta, anhte mung shiga na na re i, anhte Jinghpaw mungdaw mare langai mi gaw, nawku hpung gaw ndai byin ai manghkang ni, i, lamu gang hkau ntsa hkan ma grai mu na sai. Manghkang gaw hpa baw ta nga jang, anhte gaw nawku hpung hpe madu sha mayu wa ai, marai langai ngai puk ku i, dai baw, n re, nawku hpung hpe madu ai gaw Karai Kasang she re i, nang ma n re, ngai ma n re, Karai Kasang madu ai, ngu ai hpe, 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 19, 20 gaw, kasa Pawlu ndai hpe tsun tawn da nga. Hpa majaw, nawku hpung hpe Karai Kasang madu ai, nang n re ai. Maga mi de anhte yu ai shaloi, anhte hkumhkrang hpe mung Karai Kasang shi jaw da ai. Dai ni anhte hkumhkrang hpe Karai Kasang shi jaw da ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang Yesu Hkristu hpe lu la sai, hkye hkrang la ai ngu ai hpe anhte lu la sai, anhte a hkumhkrang kata gaw Karai Kasang a Wenyi Karai Kasang bang da ya, Karai Kasang Wenyi rawng nga ai. Karai Kasang Wenyi anhte kata kaw rawng ai. Ndai kaw ngai hpa baw hpe ga shadawn tsun mayu ta? Dai ni anhte gaw Yesu a sape ngu na tsun ai shaloi, Hkristan langai mi ngu na tsun ai shaloi, kalang lang anhte hkum hpe anhte n madu ai ngu hpe ma dum ra. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai, ngai asak hkrung ai Hkristu re ngu na shi tsun ai shaloi, shi hkum hpe shi n madu ai, Yesu mahtang madu ai. Hpa majaw, kasa Pawlu a lam hpe bai anhte yu ai shaloi, mi shi Hparishe prat gaw, Yesu Hkristu hpe shi n ra ai. Yesu Hkristu a wuhpung wuhpawng hpe mat na matu shi shakut ai. Yesu Hkristu hpe a hpang hkan ai ni hpe shi zingri ai. Dai majaw shi Yesu Hkristu sumsing lamu de lu mat wa ai hpang e, htaw Damasku mare kaw e, Hkristan ni hpe zingri na matu, shamyit kau na matu, shi sa ai lam gaw, Yesu shi hpe e nhtoi kaba hte kup la kau ai. Shi hpe nhtoi kaba hte kup la kau nna, Yesu gaw shi hpe tsun ai, maigan ni hpe e sasana galaw na matu, kasa Pawlu hpe Karai Kasang gaw, Yesu gaw laksan lata la, i, dai Damasku mare gaw. Shi ndai Damasku sa wa mare kaw e, shi na ai nsen, i, Shawlu, Shawlu, hpa majaw nang ngai hpe zingri nga n ta, ngu ai nsen, shi a myit masin kaw grai hkra mat ai i, nang kadai rai ta? E, nang zingri nga ai Yesu re. E, shi hpe ndai gaw galai shai mat wa ai kaw na, ndai kasa Pawlu ngu ai shi a mying, gasat hkrung ai lam hpe bai yu dat ai shaloi, mi na Shawlu a prat hte Pawlu prat gaw grai shai mat wa. Shawlu ngu ai prat gaw shi hkum hpe shi madu ai, kadai ma n mai hkra, e le hku rai nga. Rai tim, Pawlu ngu ai sak hkrung lam hta shi hkum shi n madu sai, Yesu madu ai ngu hpe shi sakse hkam ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ngu nna tsun ai shaloi, Yesu a hpang hkan ai sape, dai ni anhte nawku hpung masha ni gaw, anhte hkum hpe anhte n madu ai zawn, ndai nawku hpung hpe anhte n madu ai, ngu ai hpe myit dum shara re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai lam ni law law hpe shi Korinhtu hpung masha ni hpe shadum ai. Dai majaw, anhte kata gaw chyoi pra ai wenyi hpe bang da ya sai re majaw gaw, dai ni anhte gaw, anhte hkum hpe anhte madu, kadai madu a ta? Yesu madu ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu re. Ngai asak hkrung ai gaw Hkristu re. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang hpa majaw madu a ta? Moi gaw anhte n san n seng ai ni re, n hkru n kaja ai ni re. Rai tim, shi jasan jaseng shachyoi shapra la nna, dai ni shi anhte hpe madu sai. Moi gaw anhte hpe Satan madu ai. Rai tim, dai ni gaw anhte hpe Karai Kasang shi madu sai. Madu Yesu Hkristu madu la kau sai. Dai majaw, ngai gaw kasa Pawlu gaw anhte hpe shi tsun ai, nanhte hkumhkrang hpe Karai Kasang jaw ai, ngu na tsun ai. Yesu Hkristu mari la, anhte mi shangai wa ai kaw na, anhte gaw, kanu a hkritung kaw na shangai wa ai ten hta, anhte gaw shinggyim myit, shinggyim masha hku anhte nga. Rai tim, Yesu Hkristu gaw nye a hkye hkrang la ai Madu re, ngu na nang baptisma hkam la ai, hkalup hkam la ai shani kaw na, nang hkum nang n madu sai. Nang hpe kadai madu ta? Karai Kasang madu sai, Yesu Hkristu madu sai. Dai majaw, anhte hkalup hkam ai shaloi anhte yin la ai. Yesu Hkristu hpe nang hkye hkrang la ai Madu hku na teng teng kamsham sai i? Anhte tsun ai, kamsham sai. Dai majaw, dai ni anhte baptisma hkam la ai shaloi, nang Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai Madu, na a sak hkrung lam a Madu ngu na nang yin la sai majaw, nga i, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi hta nang hpe hkalup jaw ai, baptisma jaw ai, ngu ai kaw na, hka kaw lup na bai pru wa ai kaw na gaw, na hkum nang n madu sai. Karai Kasang, Yesu Hkristu madu mat sai. Dai majaw, na a myit masin salum kata hta nang n rai sai, Yesu rai mat sai. E, kasa Pawlu dai hpe tsun ai. Dai majaw, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu re ngu ai, shi a salum kata gaw, shi a Madu gaw Yesu re. Dai majaw, Yesu madang shi hpe madu ai, ngu ai. Dai majaw, dai ni anhte a hkumhkrang hpe hkum ngu, nawku hpung hpe mung Karai Kasang madu ai. Madu gaw Karai Kasang she re, ngu ai hpe dai ni anhte myit dum shara re. Dai majaw, kasa Pawlu matut na tsun ai, nanhte a myit masin kata hta dai Chyoi Pra ai Wenyi shanu taw nga sai, rawng nga sai da. Dai majaw, kasa Pawlu hpa baw de shadum a ta? Karai Kasang a nawku htingnu re, yu, ndai hpe tsun ai. Nanhte gaw Karai Kasang a Chyoi Pra ai Wenyi bang da sai re majaw, Karai Kasang a nawku htingnu re. Dai ni anhte nawku htingnu ni jahkyit ga ai. I, dai ni anhte law law, nawku jawng ngu ai ni anhte galaw ai, nawku htingnu anhte galaw ai. Lachyum gaw nawku jawng, nawku htingnu ngu gaw Karai Kasang shanu ai shara. Ya kalang lang anhte gaw myi hte mu lu ai nawku jawng kaw sha, Chyoi Pra ai Wenyi shanu ai hku shadu n re ai. Anhte a myit masin kaw nan Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang bang da ya sai re majaw, nang gaw Karai Kasang a Chyoi Pra ai htingnu re. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai i, nanhte hkum hpe nanhte n madu ai hpe nanhte n chye nga myit ni? Dai ni anhte kamsham ai Hkristan kashu kasha ni, anhte hkum hpe anhte madu ai, anhte hkum hpe anhte kam ai hku galaw ai n re. Nang hpe Karai Kasang madu sai, Madu Yesu madu sai, nang kam ai hku n mai ai. Hpa majaw, anhte hpe lam woi ningshawng ai, anhte a Madu, anhte a Sara kaba rai nga ai Yesu Hkristu a myit ra ai kaw anhte hkawm ra ai, ngu ai hpe, ndai kasa Pawlu gaw ndai hpe anhte hpe sharin ya nga. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai, nanhte hpe jahpu manu hte mari la sai re ai majaw, Karai Kasang gaw nanhte madu ai, mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang arawng hpe shadan ra ai, ngu dai re. Dai hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ngu nna tsun ai shaloi, i, anhte nawku hpung hpe mung Karai Kasang gaw madu ai zawn, anhte a asak hkrung ai lam mahkra hpe mung shi madu ai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang, anhte a myit masin wenyi gaw Karai Kasang a arawng hpung shingkang hpe shaleng ra. Dai majaw, Madu Yesu anhte hpe tsun ai i, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi re, mungkan ga a ajum re, ngu nna tsun ai gaw ndai re. Rai yang e, dai ni anhte nawku hpung ngu ai gaw gade ahkyak ai ngu ai hta, nawku hpung ngu ai hpe madu ai gaw, Madu Karai Kasang rai nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte myit dum shara rai nga ai. Rai yang e, dai ni anhte ga shadawn, madu jan madu wa, i num la ngu nna anhte lata matut ga shaka la hkungran ai shaloi, num hpe gaw la wa madu ai i, dai ni anhte Jinghpaw ni gaw, mayu dama ngu na tsun ai shaloi, dama ni gaw mayu 10 sha sa hpyi la, sa hpyi la na woi wa jang gaw, i la wa madu mat sai le, lagaw hpe tsun ai ba. Dai hte maren dai ni anhte mung, Madu Yesu Hkristu hte anhte gaw ga shaka la da sai, hkungran da sai re majaw, dai ni anhte gaw maga mi tsun ga nga jang, nawku hpung, shing n-rai anhte kamsham ai anhte sape ni gaw, Yesu Hkristu a num nnan ni re, Yesu Hkristu madu ai re, ndai ndai hpe anhte chye ra ai. Dai majaw, hkye hkrang la hkrum sai, kamsham ai ni gaw, mahkra hpe Karai Kasang gaw madu ai. Gade ram du hkra madu a ta? Dai ni anhte hpe, anhte a myit masin, anhte a hkumhkrang, mahkra hpe shi madu ai. Dai majaw, dai ni anhte a hkumhkrang gaw, Karai Kasang a nawku htingnu hte bung ai. I, dai ni anhte nawku hpung ngu na tsun ai shaloi, kalang lang anhte chye na gaw, nawku hpung nga jang, nawku htingnu hpe mu ai i, mu ma mu ang ai i. Rai jang gaw, nawku hpung ngu na tsun ai shaloi, dai ni kamsham ai sape hpung masha ni hpe Karai Kasang gaw kahkyin gumdin da ai. I, dai hpe anhte nawku hpung ngu na tsun ai. Kalang lang anhte gaw nawku htingnu ngu na tsun ai shaloi, dai nawku htingnu kata kaw gaw, anhte gaw Karai Kasang a matu anhte hkyen lajang ai. Dai kaw kadai shanu a ta? Karai Kasang shanu ai, Chyoi pra ai Wenyi shanu ai. Dai hte maren, dai ni anhte a hkumhkrang, anhte a myit masin wenyi, anhte hkumhkrang kata kaw na wenyi gaw Karai Kasang jaw bang da ya ai, Karai Kasang hte seng ai, ngu ai hpe dai ni anhte myit dum na lam re. Dai hte maren, Madu Yesu gaw dai ni anhte hpe madu na matu, nawku hpung hpe e mari la na matu, machyi hkam ai, Yesu Hkristu gaw. I, dai majaw Mahte laika daw kaba 26, kaji 26, 27 gaw anhte yu ai shaloi mu ai i, Madu Yesu Hkristu hte sape ni hpang jahtum na shana shat sha ai gaw, Madu Yesu tsun ai, ndai muk gaw nanhte a matu za kau ai nye a hkum re. Ndai muk gaw nanhte a matu za kau ai nye a hkum re. Dai ni anhte hpe hkye la na matu, Yesu Hkristu gaw shi a hkumhkrang hpe za kau ai. Dai ni ndai dinghta mungkan ga hta nawku hpung ngu ai byin wa na matu, Madu Yesu gaw machyi hkam ai, i, machyi hkam ai. Gumhpraw hte n re ai, aja hte n re ai, machyi hkam ai hte nawku hpung hpe de ai. Dai majaw, ndai muk gaw nanhte a matu za kau ai nye a hkumhkrang re. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a machyi hkam ai a marang e, dai ni anhte gaw nawku hpung masha tai lu ai, Yesu a sape tai lu ai. Dai ni anhte hpe Madu Yesu gaw machyi hkam ai hte anhte hpe yubak mara kaw na dat ya sha n-ga, yubak mara kaw na anhte hpe shalawt ya ai, ngu ai ndai hpe anhte myit dum rai nga ai. Dai hte maren, ndai gawm gaw da, ga shaka ningnan hte seng ai, masha law law a mara hpe dat kau ya na matu, i, hkaw kau ai nye a asai re. Dai ni anhte hpe ndai nawku hpung ngu ai hpe Madu Yesu hte gawde da ai zawn, dai ni Madu Yesu gaw ndai asai hta anhte hte ga shaka galaw da. I, dai ni anhte Hkristan tai lu ai ngu gaw, kalang lang anhte gaw, "Oh, Yesu hpe kam sai, kam sai majaw Hkristan tai sai," grai loi ai i. grai loi hku sha myit dai. N re ai, nang Hkristan tai lu na matu, Madu Yesu hte anhte ga shaka la da, anhte poi daw sha ai, i, ga shaka la da sai re, i. Rai yang e, Madu Yesu gaw ndai hku byin na matu shi asai hkaw ya ai. Dai ni kalang lang anhte Hkristan ni ndai lam ni hpe e malap kau jang, Hkristan tai ai hpe anhte gaw ahpa atang sha myit dai. N re. Dai ni anhte hpe Madu Yesu gaw asai hkaw ai hte, shi hte rau sha manawn mazum na matu, langai sha tai lu na matu, anhte hte ga shaka ai. Dai ni anhte hkungran ga shaka la ai ngu ai i anhte chye. Dai ni anhte hkungran ai ngu shaloi, kaga amyu ni gaw, ai lahkawng myit hkrum jang, i lamat htu na nga sha. N re, dai ni anhte Hkristan ngu na tsun ai shaloi gaw, Karai Kasang a man kaw, shawa a man kaw, lata matut na ga shaka la nna, i kun dinghku de ai hpa. Dai ni anhte Hkristan tai ai mung, Madu Yesu Hkristu hte anhte gaw ga shaka la nna she, Hkristan tai ai. Ndai hpe dai ni anhte myit dum ra nga ai. Dai majaw, Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 24 hta, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe shi tsun nga. Dai majaw kasa Pawlu, nawku hpung a matu shi shakut ai, ngu ai shaloi ndai re. Dai majaw, kasa Pawlu shi tsun nga. Dai ni ndai dinghta mungkan kaw, shi a sasana hkrun lam ni hpe yu ai shaloi, shara shagu gaw nawku hpung ni paw pru wa na matu, nawku hpung ni jat wa na matu, kasa Pawlu a bungli gaw dai rai nga i. Ya dai ni anhte sasana galaw ai, i, sasana galaw ai, ewangeli kabu gara shiga hkaw ai ngu na anhte tsun nga, hpa baw a matu anhte galaw nga. Dai ni asai hte mari la sai anhte, asai hte mari la sai anhte nawku hpung ni, i, sasana galaw ai, machyi hkam ai, i, ja gumhpraw law law ma hkam ai, sasana sara ni, zingri zingrat hkrum ai, jam jau hkrum ai, ndai zawn anhte galaw ai ngu gaw, hpa baw ta? Kasa Pawlu gaw ndai hpe tsun nga, grai yak yak hkak hkak de shi a sasana hkrun lam ni hta hkaw da, ngut jang wa mat dai hku n re, hkaw da ai, atsawm sha sharin achyin ya ai, atsawm sha zinlum da ya ai, ngut jang nawku hpung de ai. Dai kaw e mi tsun ai hpa i, nawku hpung hpe woi na matu, matut na i, lam tam ya ai, ndai ni rai nga. Dai ni Madu Yesu Hkristu a machyi hkam ai ngu ai shaloi, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe shi tsun nga. Dai majaw kasa Pawlu a sasana hkrun lam ni hpe yu dat ai shaloi i, Ehpesu ni, Korinhtu htawng shara shagu hkan e shi sasana galaw ai. Galaw na kabai kau da ai ni, atsawm sha kamsham ai hpung masha ni hpe zinlum kau da ai, atsawm sha nawku hpung hpe gaw de kau da ya. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw asai hte mari gaw de da ai nawku hpung ngu ai hpe shi manu shadan ai. I, ya dai majaw dai ni anhte sasana galaw ai, ga sha ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC ni i sasana galaw ai, i lai wa sai ten anhte Naga galaw ai, Sinpraw hkran galaw ai, Wa mung shara shagu anhte galaw ai shaloi, galaw da na anhte kabai kau da ai gaw le, nawku hpung shabyin ai i. Ngai lai wa sai mani mana i, anhte Rakhine mungdaw de ngai sa ai, i, nawku hpung ni mali manga rai sai, anhte gaw de da ai, ya dai nawku hpung ni hkan e mung, shara ra hkan gaw sagu rem ai ni n nga majaw, i, dai hkan e mung, ya mi tsun ai hpa, hpung woi ni n nga ai shara ni naw nga ai, dai ni hpe nga na matu anhte ladat tam i, dai hku tsun mayu ai gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a machyi hkam ai gaw, ndai dinghta mungkan ga gaw, nawku hpung hpe shi gaw de ai shaloi, machyi hkam ai. Dai hte maren, dai ni anhte kamsham ai sape hpung masha ni mung, Madu Yesu hte anhte gaw langai sha rai nga sai hte maren, matut na dai ni anhte gaw machyi hkam ai hte i, mi tsun ai, shara shagu gaw Karai Kasang a nawku hpung ni jat wa na matu, paw pru wa na matu i, ya dai ni anhte shara shagu gaw ya anhte nawku hpung ni ndai law htam jat wa na matu, dai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe law law hpe shi tsun nga. Dai majaw, 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 16 hta, Madu Yesu, ndai kasa Pawlu tsun ai, nanhte gaw da Karai Kasang a nawku htingnu ni rai nga myit dai. Nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu ni rai myit dai. Nanhte a kata kaw e dai, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte kata kaw e shanu nga ai, nga na 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 16 kaw ndai kasa Pawlu ndai lam hpe shi tsun nga ai. Dai hte maren, 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 23 hta, dai majaw da, Hkristu a matu, i, nanhte rai nga myit dai da. Hkristu gaw Karai Kasang a matu re. Dai ni anhte ndai nawku hpung, i, sai hte mari la nawku hpung ngu na tsun ai shaloi, kasa Pawlu tsun ai ga, dai ni anhte n mai malap ai. nanhte gaw Hkristu a matu re da, Hkristu gaw Karai Kasang a matu re, ngu ai ndai ga hpe, ndai kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun nna hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte nawku hpung ngu na tsun ai shaloi, Madu Yesu gaw, Karai Kasang gaw kasha a asai hte mari da re. Rai, dai ni anhte grup yin hta, nawku hpung hpe, i, amyu myu lau ai lam ni, dai ni anhte kamsham ai ni hpe sharin achyin ai, shut shai ai sharin achyin ai lam ni law law nga, i, nawku hpung n ra ai, i, dai wa sai, shata hta ngai mi tsun ai, anhte htaw sasana, Myinpya Mye Bung, Sittwe maga de ngai, anhte sasana galaw da ginra, sasana ginra langai mi gaw, nawku hpung tai sai le i, dai nawku hpung gaw lahkawng brang byin taw, hpa baw byin a ta nga, sharin achyin ai lam, hpa baw sa sharin a ta, nawku hpung n ra ai da, poi daw n sha ra ai. Alu n bang ra ai, hkup ram gaw dai de rai mat wa i. Ma ni nye shawng gaw gaw, sara chyang hkaw, ya hte ngai sa na pai dai hpe sa sinlum da. Tsun mayu gaw, dai ni anhte makau grup yin gaw, Madu Yesu asai hte mari tawn da, asai hte galai da ai nawku hpung, i, hta, dai ni ning re lam ni mung law law nga nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a asai a majaw, dai ni nawku hpung gaw lani hte lani rawt jat galu kaba wa ai. Hpa majaw, mi ngai tsun sai lai i, asai ngu gaw asak re, asak rawng ai majaw, dai ni nawku hpung ni galu kaba wa ai. Ya dai ni nanhte panglai din ai mungdan ni de sa du nga ai kamsham ai ni mung, tinang nga nga ai shara gaw mi tsun ai, nawku hpung ngu ai shaloi, ndai nawku hpung gaw mi tsun ai, anhte a n-gun atsam hte, anhte a n-gun lagaw hte n re, Madu Yesu Hkristu a asai hte anhte ndai hpe matut gaw de sa wa yang, dai ni anhte nawku hpung gaw rawt jat galu kaba wa ai sha, rawt jat galu kaba wa ai sha n-ga, Karai Kasang a up hkang ai lam npu gaw anhte gaw asak hkrung ra ai. Dai majaw Karai Kasang up hkang ai, i, Karai Kasang madu ai nawku hpung rai ra nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw mi tsun ai, i, shi a chyoi pra ai asai hte ndai nawku hpung hpe gaw de da ai. Dai majaw, Chyum laika gaw matsun sai, Karai Kasang gaw ndai nawku hpung hpe asai hte mari nna gaw de da ai re ngu hpe anhte myit dum let, dai Madu a chyoi pra ai asai hta, dai Madu hte rau anhte matut nna nawku hpung hpe gaw de sa wa yang, dai ni asai gaw asak re, hkrung ai ngu ai majaw, dai ni nawku hpung mung matut nna hkrung grin galu kaba sa wa na re ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw jahtum i, Shingran laika daw kaba 11, kaji 15 hpe anhte yu ai shaloi e, ndai Shingran laika hta i, hpang jahtum na nhtoi hta byin wa na hta i mi tsun ai, Karai Kasang a mungdan ngu ai ndai gaw grin wa na, dai ni Karai Kasang a mungdan ngu ai ndai byin wa na matu gaw, dai ni anhte dinghta mungkan ga gaw ndai nawku hpung gaw grai ahkyak nga ai ngu ai hpe, dai ni anhte tsawra ai hpunau ni hpe asai hte mari la ai nawku hpung a lam hpe, ndai ram mi n-gun jaw garan chyan ai law, yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw kabu gara chyeju hkam la lu mu ga. Amen.